with me, Ronald Gilbert, the best seller ever in Manado, bitches. In Manado, pancuri, bitches. Apa tuh? Apa tuh? Oh, dia ini. Ya. Udah mau tuh telepon. Jadi kali ini, my gengs, my boy, tong mo bikin video tentang apa yang cewek suka dan apa yang cewek nyanda suka. Oleh sebab itu kita undang cewek-cewek semua di sini. Pokoknya di antara dong semua ini ada yang jomblo, ngoni tebak jo sendiri, no? Ah, tebak deh. Kita mo kase statement pa ngoni deng pertanyaan, to? Apakah ngoni setuju deng nyanda deng itu statement itu, terserah pa ngoni, iya to? Siap. Statement ini berlaku kalau ngoni ada paitua. Kita bikin video ini karena banyak ta pe penonton, my boy samua yang masih labil, yang masih anak-anak SMA, supaya ngoni lebih mengerti perempuan bagaimana. Atau bagaimana, my gengs? Betul. Awaran. Betul sekali. Wah. Statement nomor satu. Kalau bafoto betul nda cewek nimbole dapa lia gode? Iya. Aku banget juga, kan. Iyo, nimbole dapa lia gode. Karena kalau dapa lia gode, terus musti ulang. Musti ulang bafoto, bafoto, bafoto terus sampe dapa lia kurus. Kan nanti nyanda mo kurus, musti sampe kurus. Padahal kenyataan begitu, memang no? Begitu, no, Pai. Oh, rata-rata semua pe jawaban sama, ya? Sama. Sama. Iya. Sama. Karena cewek musti taramas dulu ya. Dua sih yang gode. Tunggu, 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 tunggu. Ini video so mulai, kita lupa perkenalkan diri katu ngoni. Aduh, iya. Oh my God. Perkenalkan diri katu. My name is. Perkenalkan dulu dari paling ujung kiri. Nama saya adalah Putri Tagulandang. Sama-sama dari Ceko dorang. Ceko. Weh, tunggu. Anu, Uto Siang kok masih ada? Uto paling span. Oke, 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 my gengs, my boy. Nama saya Zena Anggo, paling cantik di Jakarta Raya ini. Zena pe sebelah, jang berharap banyak ngoni. Ekles. Ekles. Ekles iya sih, lebih gaga. Di seipa Ekles sapa? Ta pe nama Sisil. Sisil, di seipa Sisil? Lani. Lani, Lani. Oke, Lani pe muka? Ebi. Ebi, oke. Ebi, Ebi Bets. Ya. Bi Bets, Ebi, Bi Bets, Bi Bets. Oke, iya. Jadi for Bi Bets pe mantan. Oh, di seipa Bi Bets? Fanggi. Nah, barang. Cuma dia beda. Oh, cuma dia beda kampus deng ngoni. Oke, nomor dua. Apa betul setiap masalah selalu cowok yang minta maaf duluan? Iya, musti dong. Tergantung, nggak selalu. Nggak selalu sih. Kalau kata rupa parampuang dang rasa dia yang lebe dulu biking salah, minta maaf, no. Iya, kalau parampuang ada otak deh. Iyo, kalau parampuang ada otak, perasaan, dewasa, perasaan. Mar kebanyakan sih laki-laki sih yang minta maaf. Iya, makanya itu. Iya, karena paling banyak bikin salah. Oke, Sisil. Mar padahal kalau mo bilang cowok itu egois, jadi paling banyak cewek yang sebenarnya minta maaf pa cowok. Iya, no, begitu. Egois. Sebenarnya begitu. Tunggu, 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 tunggu. Kita mau mewakili my boy sama yang nama Uni. Bukan ngoni yang egois? Iya, cowok egois. Karena dia, ini contoh lagi nih. Ini contoh, contoh. Ini kalau contoh cowok egois, rata-rata egois sih. Kalau cowok misalnya so jam 10 malam toh, kong dia mo bilang pa torang, dia mo pi pa torang dah, mo pi pa torang pe rumah. Kong torang bapikir dang, nya usah ya dah, ini so jam 10 malam, so lat, torang pikir dia pe keselamatan. Mar dia cuma bapikir musti baku dapa deng torang dang, biar cuma 5 menit, 10 menit. Di poin situ stop dulu. Dia mo suka baku dapa deng karena kangen katu. Cuman beda besok begitu kan. Nah, itu dong. Ini jam dang, begitu. Ingat jam. Berarti nanti cowok egois dang. Ih, egois. Laki-laki. Egois. Jadi yang namanya cowok egois, egois, ngoni laki-laki egois. Pencerahan. You know, bagai Jadi ini mo buka ngoni pe pikiran, my boy. Jadi selamanya. Luas-luasnya, wah. Karena kita cuma, karena kita cuma sendiri laki-laki sini, jadi iya, iya, dapat orang. Jadi for yang ba-statement-statement begitu, berubah no katu, karena nggak selamanya begitu. Nggak selamanya cowok meminta maaf duluan. Iyo, karena yang sering paling banyak, 99,9% cewek yang selalu mengalah dan cewek yang selalu minta maaf. Karena cewek itu padahal lengkali bukan tong pe salah. Iya. Karena torang ni mo tu hubungan mo babakalae, jadi mengalah-mengalah. Mar cowok nggak pernah begitu. Iya. Cewek itu lembut, jadi dorang itu mo marah pa orang yang dorang sayang itu susah. Oh, iya. Next, nomor tiga. Apa betul ngoni pernah bacerita kaweng? Ada kok. Kalau kita, no, begitu. I know. Pernah. Kalau kita I'm out. Pernah. Kita le pernah. Pernah? Yang mana, mana yang pernah? Kita pernah. Kita le pernah. Bercerita masa depan sih, apa salahnya? Apa salahnya? Iya sih, apa salahnya bercerita masa depan? Tu catering berapa kapala? Depe tanta jadi baju gaga-gaga tuh. Eh, yang penting makanang kalau kaweng, banyak makanang kalau orang kaweng. Yang belum pernah bercerita kaweng, mana? Nggak pernah. Bibes, oh, berarti nggak serius berhubungan. Iyo, tuh. Iyo, Bibes berarti. Bagaimana serius? Nomor 4, menurut survei, apa betul cewek yang salah, cewek yang marah, terus cowok balas bamarah, cewek lebe tambah marah? Iyalah. Iya, no. Cewek yang salah, toh? Cowok bamarah, cewek bamarah. Cowok bamarah ulang, cewek tatamba marah. Akhirnya ujung-ujung cowok yang minta maaf duluan. Ini logikanya di mana? Tergantung. Logikanya haid begitu, no. Oh, itu berapa sih janda selalu haid? Iya. Iya. Baru kau pernah rasa haid itu bagaimana? Iya, sakit bisa. Baru orang cuma tahu kan sakit-sakit cewek. Nggak bisa kontrol emosi. Statement saya dibantah ya terus lagi semua di sini. Jadi, depe inti dong. Jadi, iya sih, betul. Kan biasa betul atau tergantung pribadi masing-masing cewek. Jadi dang, iya, no, dang mengerti dang, toh? Suka mengalah. Iya, iya, betul. Jadi di statement itu cowok-cowok lebih mengerti pa cewek, iya, toh? Iya. Betul. Iya, emang cowok-cowok. Next, nomor 5. Survei membuktikan cewek selalu membesarkan masalah yang kecil. Ah, cowok, cowok. Ungkit-ungkit sampe buta besar. Justru cowok yang selalu mengungkit masalah yang so lewat. Apalagi kalau so salah. Iya, ungkit masalah yang so lewat. Iya, dorang salah, dorang bikin putar. Iya, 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 putar sampe torang tu salah. Ini, oh, maaf. Iu. Dengar, dengar. Sama yang bagini katu, kalau misalnya cowok bahugel toh, dia mau tutupi dang depe kesalahan itu, dia mau tuduh cewek yang bahugel. Oh. Gitu no. Jadi rupa sebenarnya itu ndak penting dang. Ungkit-ungkit dang. Heeh, dia mau ungkit-ungkit. Siapa tahu dang, kong badusta. Sapa kang yang begitu? Mengaku, John. Mengaku, John. Mengaku, John. Pasti, pasti. Tapi statement semua dibantah di sini ya, gengs, boy. Terpojok gitu di sini. Cewek kalau so bilang kata terserah, semua jadi nyanda masuk akal. Maksudnya ndak masuk akal. Semua jadi nyanda masuk akal di mata pa torang laki-laki. Torang pi kamar tu cewek, "Oh, mau kita." Ih, bilang tadi terserah. Oh iya. Bagaimana ini? Iya, betul. Pemikiran coba. Kalau kita, kalau kita betul. Kalau kita enggak sih. Kita coba gitu. Betul sih, kalau kita coba gitu. Kalau itu memang betul. Kita kadang kalau dia bertanya mau bilang kamarin, kali rupa minta makan, terserah dang. Oh, terserah. Masa kita yang mau panggil dang begitu, mau kamar. Kan ndak enak tuh jadi cewek. Serta kalau tanya pa dia, dia bilang mau suka, kita ikut tapi mau, mar kita rupa ni mau, dia mau panggil begitu, begitu. Jadi kembali lagi ke cowok yang nyanda peka. Iya. Ngoni. Ngoni, guys. Survei membuktikan cewek kalau so bakalae deng depe cowok kong so terpojok selalu mo ungkit-ungkit tu cowok pe masa lalu. Contohnya tu cowok pe mantan. Atau nyanda tu cowok pe salah waktu yang lalu-lalu. Badiam samua. Kita, mana ya, kita sih, kita nyanda masuk baungkit. Nyanda masuk baungkit, masuk ungkit ini toh? Mar memang betul dong begitu. Betul. Iya. Jadi betul, mau coba ungkit? Iya, iya. Iya. Iya, dia sedih hati ada yang lalu-lalu dah. Iya, jadi cerita. Jang jaga ungkit kok, masalah kok so kelar ngoni mo ungkit ulang. Ya, ndak, masalahnya kan tuh sakit. Iya, iya, betul, betul. Biasanya kan, bapak depe mantan dia bekeng serta deng torang ndak. Nah, itu. Itu no, biasanya. Rupa, oh, tunggu, rupa, tunggu, tunggu. Rupa pa depe mantan dia bekeng pa ngoni nyanda. Iyo. Berarti pa yang ngoni minta depe sisi positif dong. Iya. Toh, yang dia bekeng depe sisi positif. Iya. Contohnya? Contohnya begini. Apa? Kita baru-baru tuh, kita baru-baru jadi deng cowok dang. Kong dia deng depe cewek, katu so lama dang, barusan jadi dengan kita. Mar so putus tuh deng mantan itu. Tunggu, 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 tunggu. Bagaimana kenapa konflik ini? Itu cowok, tapi cowok ini dang, dia so lama deng mantan, so 2 tahun lebih dang. Kong putus, kong jadi kita. Heeh, barusan kong dia ada, dia di kampus dan dia kan manajemen. Kong dapa sedikit usaha begitu. Kong dia bikin usaha gantungan dang begitu. Kong yang lebih banyak dia bikin, kau tahu apa? Oh, gambar babi. Kong dia pe cewek ini mantan itu suka sekali babi, sedangkan kita pe kesukaan SpongeBob nyanda ada yang dia taruh. Oh. Dia sama kubal deng dia pe mantan. Nda, ini tahu, ini tahu. Cuma barusan katanya dia follow ulang, banyak lama mantan itu. Oke, Sisil, turut berduka cita ya. Nanti sama-sama tong dari sini bikin gantongan. Apa butul cewek kalau sementara baku ambe langsung jaga pigi pas cowok dusu lebe bajadi, pas nyanda dusu dorang bilang tu cowok nyanda peka? Iya. That's right. Hah? Ini, tunggu, tunggu, tunggu. Di posisi situ itu membingungkan pa torang. Torang nyanda dusu bilang nyanda peka, torang dusu torang. Depe inti terus cowok tetap dusu. Iya. Iya, terus ada cowok dusu, langsung iyo dang. Ngoni beking torang gila kalau begitu. Terus suka ada buju dang. Coba ngoni di posisi. Ada yang torang beking manja-manja, buju-buju. Jadi iyo. Oh. Lagi terus jodoh. Ini apa ini? Oke, oke, my boy. Jadi bisa tahu kok. Sekarang. Jadi sebenarnya depe inti buju terus jo kwa. Iya. Betul juga tuh. Sampai tong pasti ujung. Sampai torang meleleh. Sampai tong hati meleleh. Mar ngoni yang tahu torang rasa-rasa mo gila itu. Biarlah. Bisa begitu. Itu loh depe pengorbanan. Cinta itu butuh pengorbanan, bukan cuma enak-enak terus. Pokoknya apa depe pengorbanan apa torang? Ih, torang sayang, torang pe sayang, tong so buktikan. Ah, bagus kan. Jadi catat. Catat, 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 tulis. Pas sebentar masih jomblo. Pelajaran penting ini nyanda ada di sekolah-sekolah manapun tentang bagaimana mau mengerti perempuan. Iya, oke, next. Eksklusif. Itu suara torang pe pena, eh. Mana mulai torang pe pena sana ini? Sana torang pe pena. Apa ngoni pernah bakepo mantan di sosmed? Aduh. Ada lah. Wah, ada lah. Sedang terjadi. Selalu tadi. Sedang terjadi. Selalu, as always. Always. Sedang terjadi pada diriku saat ini. Oh. Mar di IG. Mar, sama. Mar, kita ada bakepo pa dia di IG, ni tau katu, depe cewek sekarang so blok pa kita lewat depe. Yang ada cowok, kita sih nak betul. Lebih baik jangan usah bilang, eh, jangan semua bakal lae abis video ini. Oke, my gengs, my boy, itu jo ta pe video. Mudah-mudahan dengan video ini ngoni lebih mengerti tentang cewek, iya toh? Supaya nyanda ada pertengkaran dalam hidup ini, iya toh? Iya, iya, iya. Video ini kan tuh memotivasi tuh for ngoni pe hubungan-hubungan. Iya. Sedikit mengetahui tentang cowok. Supaya cowok sih banyak belajar. Banyak belajar ngoni, ya toh? Karena kan hidup itu harus belajar terus, nyanda pernah torang mau berhenti belajar. Iya, supaya itu hubungan boleh sampai ke perkawinan. Yeay, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Yeay. Jadi ngoni samua musti follow dorang samua ini pe Instagram. Musti dong. Fanggi, follow pa Fanggi di mana, Fanggi? Di sini. Di situ. Oke. Di mana, Bibet? Di sini. Ya. Lani, Lani mana, Lani? Sini. Follow pa Cecil di sini. Iya. Follow pa Ekles di sini. Aha. Sena. Aduh, Sena ada Instagram mana? Ada lima di Instagram. Di sini. Di mana? Ah, follow di situ. Oh. Itu jo ta pe video, my gengs. Bye. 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 Jangan lupa share. Jangan lupa share, like, and subscribe. Bye.